Desde su inicio en 2016, Bosque Alto Apartamentos ha sido un sueño hecho realidad para nuestros clientes y para nosotros. Ubicado en el sector más exclusivo de Bello, el sector Amazonía, que con cada año que pasa, Bosque Alto ha crecido y evolucionado, siempre soñando en grande para superar las expectativas de quienes nos eligen como su hogar. Nuestro compromiso con la excelencia en diseño, calidad y servicio ha sido la piedra angular de nuestro éxito. Hoy 2024, miramos hacia atrás con orgullo a todo lo que hemos logrado y hacia adelante con entusiasmo por todo lo que está por venir. En Bosque Alto Apartamentos, estamos comprometidos a ofrecer no solo apartamentos, sino también experiencias de vida inigualables. Gracias por soñar en grande con nosotros. Visita nuestra sala de negocios, últimos apartamentos en venta.